Dzwonek syberyjski. Delikatny pęd kwiatostanowy o delikatnie fioletowych, dzwonkowatych kwiatach. Dzwonek syberyjski jest byliną o szerokim eurazjatyckim zasięgu, związanym z wyżynami. W Polsce spotkamy go na południowym, wschodzie oraz na niżu, w dolinach Wisły i Odry. Dzwonek syberyjski w naturze, rosnący na jałowym zboczo, Roślina w fazie kwitnienia z wieloma kwiatami. Jest gatunkiem ciepłolubnym, występującym na murawach ksyrotermicznych i rzadkich zaroślach o zasadowym odczynie gleby. W tych miejscach nie znosi zacienienia wyższych, silniej rosnących roślin. Niebieskofioletowe kwiaty, będące największą ozdobą gatunku, otwierają się od czerwca do września. Dzwonek rozmnaża się chętnie płciowo, wytwarzając wiele żywotnych nasion rozsiewanych przez wiatr i mrówki. Gropa kwitnących dzwonków na Pachulej-Morawie, słoneczny, ciepły dzień doskonale eksponuje barwę kwiatów. Dzwonek syberyjski pada niestety ofiarą swojego piękna, bywa zrywany na bukiety lub wykopywany w całości do ogródków. Jako gatunek podlega ścisłej ochronie prawnej, zagraża mu zarastanie muraw na skutek zaprzestania na nich wypasu, ponieważ rośnie w miejscach atrakcyjnych turystycznie, bywa narażony na wydeptywanie.